พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ถวายให้แด่รัชกาลที่ 5 ใช้เป็นพระคาถาประจำพระองค์ มีเดช มีอานุภาพมาก และเป็นพระคาถาอัญเชิญพระธาตุ Itipi so visesei, isese buddhanāmei, imenā buddhapaṃsoi, iso taṃ buddhapītei. Itipi so visesei, isese buddhanāmei, imenā buddhapaṃsoi, iso taṃ buddhapītei. Itipi so visesei, isese buddhanāmei, imenā buddhapaṃsoi, iso taṃ buddhapītei.